Helo, a chroeso i gyflwyniad lefel 3 Twristiaeth. Fy enw i yw Ms Shannon Hughes a fi fydd yn gyfrifol am fynd â chi ar daith trwy'ch astudiaethau dros blwyddyn 10 a thair ar 10. Mae cymwysterau cybac lefel 3 mewn twristiaeth ar gyfer Cymru wedi cael ei lunio i gyflwyno'r wybodaeth, y ddealltwriaeth a'r sgiliau sylfaenol hynny sy'n gysylltiedig â sefydliadau a gweithgareddau twristiaeth. Bydd y cymhwyster yn darparu sylfaen eang ar gyfer addysg bellach neu uwch ar gyfer symud ymlaen i'r byd gwaith. Mae'r dysysgrif cymhwyson mewn twristiaeth yn eich galluogi i ennill sgiliau cyflogadwyedd hanfodol sy'n cael eu gwerthfawrogi gan gyflogwyr, addysg bellach ac addysg uwch, sy'n cynnwys sgiliau llythrennedd a rhifedd, sgiliau digidol, meddwl yn feirniadol a datrys problemau, cynllunio a threfnu, creadigrwydd ac arloesi, effeithiolrwydd personol. Felly, cam weld beth fyddwch yn astudio ar draws y cwrs. Mae 4 uned i gael ar draws blwyddyn 10 a tair ar 10, ac rydym yn mynd i cael blas o beth sydd yn cael ei astudio ym mhob uned ar draws y sleidiau nesaf. Uned 1, y Dinas Unedig fel cynnyrch twristiaeth. Yn yr uned yma, byddwch yn astudio pam mae cymaint o twristiaid yn cael ei hytynnu i'r Dinas Unedig. Byddwch yn ateb cwestiynau fel sut mae cyrchfannau hyn wedi newid gyda'r amser a sut mae'r Dinas Unedig yn gystadlu gyda gweddill y byd. Byddwn hefyd yn astudio opsiynau cyflogaeth y newidion twristiaeth a'r dyfodol i'r cyrchfannau yma. Bydd yr uned hon yn cynnwys arholiad allanol ar ddiwedd blwyddyn 10 ym mis Mai ac yn para 1 awr 30 munud. Uned 2, cyrchfannau twristiaeth byd eang. Yn yr uned yma, byddwch yn adeiladu ar eich dealltwriaeth o uned 1 gan ymchwilio pa ffactorau sy'n achosi i bobl deithio, wrth astudio cyrchfannau pellter byr a phellter hir a siwt mae twristiaid yn ei cyrraedd. Byddwch yn creu prosiect gwaith cwrs sy'n ymchwilio i fyny 1 cyrchnod pellter byr, enghraifft Nis yn Ffranc, a 1 cyrchnod pellter hir fel Efrog Newydd. Yn olaf wedyn, byddwch yn creu cynllun marchnata ar gyfer lleoliad o'ch dewis. Bydd yr uned hon yn cael ei asesu'n fewnol ac felly'n elfen gwaith cwrs sy'n cael ei chwblhau ar ddechrau'r flwyddyn sy'n cyfrif am 25% o'r marciau terfynol gyda 100 o farciau ar gael. Nawr i symud ymlaen at blwyddyn 3 ar 10. Bydd fformat y cwrs yn edrych yn union i'r peth a blwyddyn 10 gyda 1 uned gyda'r arholiad allanol ac 1 elfen gwaith cwrs. Uned 3, y diwydiant twristiaeth ddynamig. Yn yr uned hon, byddwch yn ystyried sut mae'r diwydiant twristiaeth yn delio â bwysau allanol sy'n cynnwys digwyddiadau amgylcheddol fel trychinebau naturiol, rhai economaidd sydd yn gysylltiedig â newid o ffordd o fyw a datblygiad, ac hefyd y newidiadau gwleidyddol sy'n ymwneud gyda polisïau a rheolau teithio mewn gwledydd, a nad oes ganddo rheolau'n drostyn. Byddwch hefyd yn dysgu sut mae cyrchfannau'n ymateb i'r bwysau allanol yma mwyn datblygu ar gyfer y dyfodol. Yn debyg i uned 1, bydd yr uned hon yn cynnwys arholiad allanol ar ddiwedd blwyddyn 3 ar 10 ac yn para 1 awr a 30 munud gyda 75 o farciau ar gael. Uned 4, cynllunio digwyddiadau ac amserlennu teithio. Yn yr uned hon, byddwch yn defnyddio sgiliau a gwybodaeth a ddatblygwyd yn uned 1, 2 a 3. Bydd tasg 1 yn gofyn i chi greu taith lyfr, sef itinerary, sy'n cynnwys cynllun o wyliau a weithgareddau o dan cyllideb penodol sydd yn gysylltiedig â senario penodol. Yn ail, bydd tasg 2 yn gofyn i chi drefnu ymweliad i gyrchfan fel taith addysgiadol. Fel uned 2, mae'r uned 4 hefyd yn elfen gwaith cwrs, bydd yn cael ei asesu'n fewnol a bydd 100 o farciau ar gael, a bydd hwn yn cael ei gwblhau ar hyd blwyddyn 3 ar 10. Yn olaf, mae rhaid i chi ystyried pam ddylech dewis y cwrs yma. Wel, i ddechrau, nid oes angen dibynnu ar unrhyw wybodaeth flaenorol o'ch cyrsiau tygau. Bydd pawb yn cychwyn yn yr un fan ym mlwyddyn 10. Hefyd, mae dweud gwrs hollol newydd i beth fyddech wedi astudio yn tygau, a fydde hwnna yn gallu enyn eich diddordeb gan gynnwys y ffaith ei fod yn gyfoes, yn gyffroes ac yn ddiddorol. Mae hefyd yn newid yn gyson yn unol ar newid i arferion teithio. Nesaf, mae'r cwrs yn gallu cael ei ddefnyddio i gael mynediad i'r brifysgol, boed bod hwnna yn gwrs sydd yn gysylltiedig â thwristiaeth neu gwrs arall.
I gloi, mae hefyd yn gallu cynnig amrywiaeth eang o swyddi I chi, sy'n cynnwys peilot cwmni hedfan, cabin crew, trefnydd teithio yn asiantaeth teithio, rheolwr gwesty sef hotel management, gweithredwr twristiaeth sef tour operator, trefnwyr digwyddiadau sef event management, neu I gweithio yn yr adran twristiaeth yn y cyngor lleol, sydd gan pob cyngor ar draws y Deyrnas Unedig. Felly, gallai'r cymhwyster twristiaeth lefel 3 cybac agor llawer o drysau i'ch dyfodol. Diolch am eich gwrandawiad a plis holwch os ydyn nhw cwestiynau pellach byddai mwy na